Amguri Men Hanse arong ke Plain District arlo dokok amat ajat ason ta tangponre. CEM Lunsing Teron ahem Langtuk Karne Chomkan pini rup kehum pangchengponlo. Amguri Men Hanse arong ke Plain District arlo dokok amat ajat ason ta tangponre. Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency adung kedo jasemet Amguri Men Hanse arong ke Plain District parlodet ajok sorkar pen kipi ason ta sekarkli ahut him alang arsi phrui asonsi Plain District mate Nagaon atum videt pu hadak kedo vek atum pen ningduk pen pherangke along nangridun. Amguri Men Hanse arong ke Socheng Dhenta constituency pen chekoinot lo bonta kopi koson pen tong keplangdak ne non amat klardak alam avelang. Bonsitame hadak kedo arat atum ke kachingthur ahin ke paphedunpiklang lapen Karbi Arleng kethe ke nonpu arni anta inut aphan ta theklonglelang pusi klardak pen nangthandun. Lasi Karbi tangte Karbi pu kachinghon pathera netum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen nang-inghonra Karbi Anglong along isivet nangpadoponra dorapet nang pusi hadak kedo arat pen nangchiningri padopon. Kalang dei. Tangte nangli Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Tuliram Ronghang aphan nangli chini ma chini? Oh, la TV pen along theklongbom he chini. Chini dei. Sitame ladak ke nanglitum theklongle pen lang dei. Aha, theklongle akeng tak, akeng chimun dak kanang chibik-elang ladak ta je Plain District ta ladak Amguri Men Hanse arong, ui go hadak ke sitame arnisi puta. Dak ke Karbi akhei do. Akhei hejan do puta, nonpu arni ta theklongle lang. District ke pi district si purilo hadak? Lake Nagaon district si puri lake. MP MLA atum ta vang ma vang ave ladak, CEM Doctor Tuliram Ronghang atum badet atum ta vang ma vang ave ladak? Vang-e pin la. Kaprek a Karbi arleng atum vang ave la? Vang-e, madu ta vang-e dak. Tangte Karbi akhei do pu madu ta dak ke Karbi Anglong CEM, EM atum ke nangbisar-e, bari kedar-e. Tangte nanglitum election ke nasi pilo? Itum election ke ladak si pi. Aphan nangli chini ma chini? Erong pipi, la TV pen along theklongbom he. Theklongbom, lam lo dei. La arju-iklong chot, TV along theklong chot lo, dak abang kerengsi. Je Nagaon district ta arong arong dak Karbi akhei do. Le chihumri dam na lang, koson tong kedo, kereng me ne, kesung ne, lahai abang ke netum aphan nangbisarse. Sap ta birta avelo. Lahai birta. Lason nanglitum Nagaon district along kepuridun ke rong ko-an dak doji? Ladak kepuridun ke do-ikpik ho. Nagaon district kepuridun ke dak ana rong do-ik la. Dak Phuluguri pen chenglok pu, Jokholabandha, Durpukhuri, Babuni, lapu-an ta Karbi akhei do-ikpet lang, sitame Karbi Anglong CEM, EM atum si arnisi bak sita vangsi nangchepachinilo, ba nangchihumrilo pu ave. Tangte nangli la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan nangli ahin pen pine ason ba birta pidunji? Te nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pine ason ba nangtum ahin pen kachiningri dunji ason do ma? Kachiningri alam ke kenai solo. Sitame netum ta Karbi akhei pu-ik pote mati. Lasi netum aphan ta pine kerap do asonte ba kesung keboi abirta nang-en asonte meparji, lasi netum la CEM, EM atum aphan ta chiningrilo. Lasi phoi bak kevang ra Nagaon district do Karbi. Tata ekhei po, netum ta chibisar dam lang pu lason le, do asonte meparpo, choropo. Kalang dei. Dak Nagaon district pen la nanglitum aphan la PMAY-G hem sut dendang lok pinang kachingthur ason ke pipilo nangpi ketheklong? Ning kangsam lapuson do ma? Kachingthur ahin. Dak ning kangsam mane ilitum Karbi atum he se chuarkli ason lo. Mane him alang arsi phrui pu he. Seta lasonsi thekpon-iklong he. Lasi Karbi Anglong CEM, EM atum ta sap o nanglang asonte meparpo pu alam lo. Lapu ke chini-iklo bo ilitum arleng akhei aphan ke. Bang akhei atum ke bang district dodun penang kaputhak. Anke ilitum aphan ke la him alang Hemphu pen Hemphu sarpi ahut ason him alang arsi phrui te lasonsi netum aphan ke nangmanlo. Kalang dei. Lasi Karbi Anglong CEM, EM atum. Lapu Nagaon district kedo Karbi atum aphan ta vang ra arnisi bak. Nang netum aphan ta kesung keboi nerap asonte meparji pusi choro. Chiningri dunlo. Kalang dei. Nangli men kopi ha? Neli men ke Rina Ingtipi. Rina Ingtipi dei. Arong. Nangli dak rong ma lo ma? Oh, ladak arong ma lo. Kalang dei. Dak ke Amguri Men Hanse arong. Amguri Men Hanse arong dei. To chorolo neli. CEM Lunsing Teron ahem Langtuk Karne Chomkan pini rup kehum pangchengponlo. Karlitang akarjong atum aphan chom arong rengdok rengni pen kapadolongji aphan karhi mate chomkan angbong pen kethenei Langtuk Harne Chomkan niphli apharman kapadoponji along pini Theri niphai 24 arni pen rup kehum pangchengpontanglo. Labangso rup kehum arni adap apor malom hem pen bar si bit Buhidi Lunsepi Uchipi pen chenglok klengdun klengsarpo donrap do-an atum pen Theri an pale si rup hum pen puthot rong nangtong si hem an nangpale si rup kehum asai abang pachunponlo. Lapen penapdik 26 abang ke Langtuk Harne along ilitum arong kaprek kaprek pen Jambili, Cheng, Kevan, Sui, Jang, pen ilitum bus klem pen. Lapen 17 arni abang ke Kangki, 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 BJP atum pen Karbi ariti riti aniyom ateng pen continuously dolo, lasi laso a-program agenda abang ke la kachepha lo alongsi kado kado. Hadak ke langsi kado kado Karbi Anglong arat.